Ania la ketdin? Ne, ni Pare Tasio met dayta masabatko. Naggapuanna ngata? Pare Ador, naimbag nga orasmo. Naggapuam, pare? Idiay balay da Pare Pedring, pare. Ket apay ngarud a ditoy ti nagnaam? Wen, pare, ta as-asideg ditoy a dalan. Isu a nag-shortcutak met a. Aya? Sige, pare. Innakon. Ti loko a tao. Ti ammona ngata, ket mamatiak iti imbagana. Imposible! Annay ko! Apay ti kunam? Diak ammo a limedkayo nga agkitkita ken ni Pare Tasio. Ammoka! Ditoy a naggapu ni Pare Tasio itay. Isu met la gayam a kundi bangbangloka a kanayon. Ay na, Ador! Amangan no diak makapagteppel kenka, ket tukkolak ta durim! Ampangka ketdi a babai, a! Adda la ngaruden asawam, agsapulka pay laeng iti sabali! Kababainka la unay iti kasta nga ibagbagam, Ador! Sika ti kababain, gapu ta aglallalakika! Apay a limmitem ta bangir a pingpingmo, Benita? Kimmaro manen ti tililing ni Ador, nanang. Tililing nga? Aguuyong ti anakyo, nanang. Ay, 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 dika man agsao iti kasta, Benita. Ta limpio diay anakko. Amangan no sika ti adda bulan-bulanenna. Isu a dikay agkinkinnaawatan iti anakko. Diak kayat nga uray dakayo a katugangak, ket saantayo nga agkinnaawatan, nanang. Isu a pangngaasiyo kadi a bagbagaanyo ti anakyo nga ilimpiona koma ti panunotna. Ampangka talaga a babai, ania, Benita? Nagbayagkayo nga agsarsarita ken ni Pare Tasio? Apay, isuksukatnakon ken ni Pare Tasio? Ador, ti nagsaritaanmi ken ni Pare Tasio, ket mangipanak kano iti 10 a kilo a tilapia idiay balayda inton Sabado. Ngamin, birthday diay inauna nga anakna. Itunoda kano. Ngata? Kasta ngata ti nagsaritaanyo? Kasla saanak a mamati? Kasla kayatnakanto pay nga agkan iti lips to lips iti daydi a gundaway? Ha? Ay na! Apay kadi a kastaka, Ador? Ay, unayen aya. No ammok la koma nga adda gayam tiltililingmo, saanak koma a nakiasawa kenka. Hoy, ti saludsodko ti sungbatam, a. Ania ti nagsaritaanyo ken ni Pare Tasio? Wenno napankayo iti kaliddaan ket idiaykayo a nag-lips to lips? Ay! Ania la ketdin aya? Ania la ketdin aya? No kayatmo a nasayaat ti panaglangenta, sayaatem met ngarud ti garawmo! Ay na, Benita, nasingpet ti anakko. Ngem no dimon kayat, ay ala a, nasaysayaat no sinaamon ngem ti lipliputam. Ha? Uray kadi dakayo, nanang, ket mamatikayo nga adda madi nga aramidko? Diak ammo kenka, a. Ay na, nanang, apay ngay a kasta? Pangngaasiyo a, ta diyo kanunongan ni Ador. Adda aya napaneknekanyo nga adda lalakik? Ay, diak ammo kenka. Basta ti nakunakon, Benita, no naumakan iti anakko, agsinakayo laengen ngem iti lipliputam. Daydiay ni Benita. Nakatakder iti ayan ti lakona. Ammok ket, adda ur-urayenna. Nangruna ta talangkiaw a talangkiaw. Asino ngata ti padpadaananna? Paliiwek man a naimbag. Ammok ket, adda lalaki ni Benita! Benita, asino diay lalaki a kinasaritam idiay palengke? Lalaki nga? Isu met la gayam a kayatmo a pumanawak iti daydi a gundaway, ta adda gayam ur-urayem a lalakim. Ha? Ampangka talaga a babai! Ay, ania la ketdin aya, Ador? Dayta la gim-imon ti ar-aramidem. Agpayso met ngamin. Ibagam laeng no naumakan kaniak ta agsinatan, Benita. Sumardengkan, Ador. Nabannogak. Isu a dinak buisiten. Ket ania koma ti aramidem? Ay, talaga a tungpaenka. Padasem a! Anniko, tinungpanak met nga agpayson. Awanen ti panagayatmo kaniak, Benita? Yadayomon ta rupam, Ador, ta talaga a naumaakon dita panagruprupam! Nanang, padiguankayo iti sinigang a bangus. Adu daytoy linutok, isu nga umaykayo paramanan, ta kuna ni Tatang, a sipud pay ket paboritoyo kano ti sinigang a bangus. Apay koma nga ibagana ti kasta? Kasano nga ammona a kasta ti paboritok? Diak man ammo. Basta kasta met ti kunana. O, adtoy, idissok ditoy lamisaanyo, Nanang. Ta ni, napudot. O, dayta. Nanang, apay a no agsasao ni Tatang? Ket kasla nabayagen nga agam-ammokayo. Diak man ammo iti daydiay a laklakayan. Idinto ta diak met am-ammo. Am-ammonak ketdin, ha? Ala ngaruden, Nanang. Innakon, ta innak pay aglaba. O sige, agyamanak iti impadigom, Benita. Ania ngamin aya ti diyo pagkinkinnaawatan nga agassawa, Benita? Kasla iti sigud a, Tatang. Diay la agim-imon ti ar-aramidenna. Makauma. Ay, amangan met ngamin no adda met aramidmo. Ay na, Tatang, awan madi nga ar-aramidek. Aglaklakoak laeng met idiay tiendaan iti ikan. Ket, apay ngarud nga imon nga imon ni Ador? Kastana ngarud. Inton kuan, isublikon ken ni nanangna. Agsinakayo? Ket wen a. Ay, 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 ay. Madi a, anakko. Ania kay la ketdin aya? Makauma ngamin ti kinamannangimonna. Dika ngamin papintas a papintas a, anakko. Kitaem man dayta. Nakapunggoska pay, sa ket bagbagaymo la unay. Ay na, Tatang, basta awan madi nga aramidko. Ikagumaanyo nga urnosen ti parikutyo, anakko. Maymayat met laeng no naragsakkayo. Kasaritayo man ni abalayanyo, Tatang, ta bagbagaanna diay anakna. Ngamin, makauma a talaga. Kastoy ngamin ti parikut ti anakko iti anakmo, abalayanko a napintas. Nga ania, abalayan a laad? Kastam pay la idi nga agingga ita, Helen. Ala ketdin, ibagamon ti kayatmo nga ibaga, ta pumanawkan. Ala, ibagak ngaruden. Kastoy dayta. Mannangimon ngamin ni Ador. Isu a kanayonda nga agapa. Ha? Bagbagaam ketdi ti anakmo a, ta amangan no adda aramidna. Imposible met nga agimon ti anakko nga awan makagapu. Awan ngarud aramid ti anakko. Ket apay ngarud nga agim-imon ti anakko no awan aramid ti anakmo, ha? Ala man, ala man! Nia, kua, saanka nga agunget a. Ta nasayaat met ti pannakisaritak kenka, abalayan. Ay, rummuarkan ditoy balayko no awanen ti ibagam pay. Ania ka la ketdin aya, abalayan? Saanak met a makiap-apa kenka ket. Ay, inkan! Diak kayat a makita ti panagruprupam! Ammom kadi a dayta ti diak nagustuan kenka idi data ti agayan-ayat? Ha? Isu nga intarayanka idi, ta nagalas ti ugalim. Ay, awan ammok dita ibagbagam. Agayan-ayat a sasawem! Dimon ilibak pay, Helen. Ta agayan-ayatta idi. Ngem saanta a nagkatuloyan, ta timmarayak ket ngarud. Ta diak ngamin kayat ti ugalim, ta ungetka nga unget. Ay, sumardengka man, salawasaw! Ngem, naangaw a talaga ti gasat. Saan kadi? Ta pinagtumpongna da Ador nga anakmo ken ni Benita nga anakko. Ket? Ngem awan nagdumaan ita ken ti napalabas. Ngamin, no ania ti parikutko kenka idi, kasta met ti parikut ita ti anakko iti anakmo. Ha? Timmawid kenka ti anakmo, Helen. Ay, ania la ketdin ti gasat, aya? Ta naangaw no mamingsan. Ay, pumanawkan, Isyong. Ad-addan a madadael ti orasko kenka! Saannak kadin a kasuron, Helen. Agkappiata koman, ta narigat met no uray data ket agapa met. Kababain no kasta. Suki, gumatangkayon! Gumatangkayon iti ikan! Suki, gumatangkayon iti ikan! Presko nga ikan! Gumatangkayon! Presko dagitoy lakok! Ditoyen! Gumatangkayon! Hoy, Benita! Ania ket ngamin ti kasta a langamon? Ta umayka laeng aglako ditoy tiendaan, ngem nakalablabbaga dayta bibigmo? Kundi lipstick ka? Ha? Ni, saan a lipstick ti inaramatko, nanang. Lip gloss laeng. Ah, addan sa ketdi pappapintasam, Benita. Isu met la gayam a kanayon nga agimon ni Ador, ta kastaka. Apay nga immaykayo, nanang? Gumatangkayo kadi iti lakok nga ikan? Ikkankayo iti discount. Ha? Saanak a gumatang. Sige, innakon! Ay, ania la ketdin ti katugangak aya? Apay kadi a kasta ti panagpampanunotda nga agina? Agpadada iti anakna iti panunot. Apay ngata? Agsardengkan nga aglako idiay tiendaan, Benita. Total, umdas met ti matmatgedak a para kadata. Kasano nga isardengko ti panaglakok? Ket awan met masnop a trabahom. Adda no adda, awan no awan. Basta, isardengmon ti panaglakom. Ket ditoyka lattan balay. Ay, Ador, saanak a sumardeng nga aglako. Gapu ta agur-urnongak para iti masakbayan. No ay-ayatennak, Benita, agtungpalka iti kayatko. No ay-ayatennak, Ador, agtungpalka iti kayatko. Ah, no kasta, dimo kayat ti agsardeng nga aglako? Saan a talaga. Ngamin, sayang met ti bassit a puestok idiay tiendaan no ipasublatko iti sabali. Isu nga uray ania ti ibagbagam, Ador, Diak kayat ti agsardeng nga aglako. Mare Benita, mangilasinkanto man iti tilapia a 5 a kilo. Ta uray umaykonto alaen idiay puestom, ta para kadagiti bisitak. Wen a, pare, apay, agpa-birthday ka manen? Ay, wen. Birthday ngamin inton Sabado. Aya? Ket happy birthday ngarud a, pare. Umaykayonto a, maawiskayo ken ni Pare Ador. Agyamanak, pare. Bay-am, ibagakto ken ni Ador nga imbitadokami iti birthday. Wen, nakitak ti panagsaritayo! Anay ko! Kayatmo ta derderek ta rupam iti tungpa, ha, Benita? Nakaragragsakkayo pay nga agsarsarita ken ni Pare Ador! Talaga gayam nga awan nasayaat nga aramidmo, a! Anay ko! Iya! Anay ko! Nagpigsa metten ti panangkugtarmo kaniak, Benita! Ay! Iya! Anay ko! Kayatmo ti flying kick, ha? Kayatmo? Saanen! Saanen, Benita! Saanen! Abalayan, Helen. Mabalin kadi a datayo lattan ti agsasarita? Saan a nasken nga ipantayo idiay barangay ta nakababain? Datayo met la ti nakababain. Binugbog diay anakmo ti anakko. Isu a diak palabsen daytoy, Isyong. Kasano? Ni Ador ti immuna a nangdangran ken ni Benita. Ket saanen a nakaanus ni Benita, isu a kinaratina a. Karatista ngamin ni Benita idi kaub-ubinganna ket. Ket diak ninamnama nga impakatna iti asawana. Ay, basta! Agsasaritayonto idiay barangay hall. Ania la ketdin aya, Helen? Pagsasaritaantayo kadi daytoy iti nasayaat? Baket ken lakaytan, Helen. Isu a data koman ti mangbagbaga kadagiti annakta. Sulbarentayo daytoy a datayo laeng. Ania la ketdin aya? Amirisem kadi no asino ti agbidbiddut, abalayan? Apay, adda kadi nakitam a lalaki ni Benita? Ta kanunongam metten ti anakmo iti kanayon a panagim-imonna? Ha? Helen, iwanwanta koma dagiti annakta iti nasayaat a pammagbaga. No adda madi nga aramidda, saanta a konsintien. Ala, bagbagaam ni Ador nga anakmo, ta bagbagaak met ni Benita nga anakko. Naumaakon kenka, Ador. Awan met gayam serbim nga asawa. Mannangimonka la ngaruden, awan pay natalged a trabahom. Sadangrannak pay. Benita, dinak kadi panawan a. Ha! Naumaakon kenka, Ador. Saanak a naragsak iti dennam. Sobra ti babawik a nakikallaysa kenka. Agbalbaliwakon, Benita. Basta dinak panawan. Ha? Mano a tawen a nagan-anusak iti dennam, ngem pulos nga awan nagbaliwam. Nasaysayaat nga agsinatan, ta amangan no diak mapupuotan ket makugtarakto pay ta tengngedmo, ket isu pay a pakatayam. O, di makabasolak pay? Ha? Panawankan, Ador. Ngamin, awan serbim nga asawa. Nakasaksakit metten dayta nga imbagam. Nga awan serbik nga asawa, Benita. Karatiennak laengen a, ngem ti ibagam nga awan serbik nga asawa. Ulitek, Ador. Awan serbim nga asawa. Ania la ketdin aya? No ngamin siaasawakan, ipakitam nga adda serbim nga asawa. Ipateg ken dungdungngoem ti asawam, ken liklikam met ti kinamannangimonmo. Nangruna pay ta awan met ebidensiam. Ania la ketdin aya? Mala, papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag nga intay pinauluan. Mannangimon! Ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Amor Julian. Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.